tara, tara, green tayo, green, Nani, green, niya green. nani. Nani. Green tayo, green, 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 green. Nani. Green tayo, green, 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 green. Bro, harap na muna, harap na muna. Sige, harapan nyo, ubus yan, ubus yan, ubus yan. Parang audition sa ano yan, sa Mega Mall. Tara, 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 tara. Masali yata PBB yan eh, parang audition eh. Talented talaga yung family namin eh. Hindi man ako kagapuhan pero mas alam ko, pogi ako. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Tapos, Na-dash cloud ako. Sige, harapan nyo lang, putang ina. Na-geno na yan. Hindi na makakay, ano yan, oh. Pared, huli si Vision. Bilis, bilis, bilis. Bilis, bilis! Mark Beats. Mark Beats. Batang pasaway! Ay, gago. Gago, putang ina nyo, patayin nyo muna. Sige, ubusin nyo muna. Sige, last clash yan. Sige, last clash yan. Sige. Sige, ubusin nyo. Shiro hige no minarai kozo, oto ge nai ga. Ubusin nyo. Fake back, putang ina, hindi ako nag-manage dyan sa mga ulo na yan. Tara, tatawid tayo, tatawid. Harap. Saanin si Payto. Okay na yan. Harap pa. Ready? 3, 2, 1. Galing sa baba. Gago tayo pinake-back. Sige, harap lang. Patay naman. Ubus lang. Ubus pa. Skill pa. Puto. Dilaw na Geno ko na. Ubus na. Ubusin nyo. Nabigla yan. Ubus natin yan. Ubus yan. Putang ina. Ubusin nyo pa. Walang magre-revive ba? Walang magre-revive. Ubus kayo. O, SP na lang. SP na. Ubus na nila. Andiyan na yung MP. Trade mo. Harap sa likod ang Katsuki. Na-Geno ko na. Ako. Patay na. Skill na. Pareso na agad ha. Walang magre-revive ba? Walang magre-revive. Tayo na bahala dito. Mahina naman. Sige, hard shot lang. Ito na SQ. Sa tagal natin. Sige. Makakapatay pa. Humihila pa ako ha. Skill pa. Putang ina. Sige, bawas naman na yan eh. Okay, ubus na. Umiskill lang kayo ng miskill. Huwag kayo matakot. Sige. Miskill lang kayo ng miskill. Oh, SP na. Ano nyo? Wala. Sagad nyo pababa. Pre, matulog yan. Sige. Harapan nyo lahat. Sige, bro. Sige, Geno nyo nang i-Geno. Atin na lahat. Busin nyo na lahat. Bibig, patayin nyo pre. OT kill. OT. Labas. Wala na. Sa mid. Busin nyo. Left side, pre. Left side. Tutok left. Left side. Ubusin nyo. Mas maganda yung pwesto sa kabila. Kaliwa. Ano na pa mo diri bay? Piglalis mo jud ko na ako. Ako may pinakagwapo diri. Ako yung mga army may mga ligo. Pag-chur dira Nag-chur bitaw ko. Bagla!